Gracias, hermanos. Vamos a dar inicio también a este tiempo. Dios ha preparado también, ¿no?, una palabra para cada uno de nosotros. Y vamos a empezar cantando el himno 143. El himno 143. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Si de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonarán, bellas palabras de vida. Si de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Amén. Esta mañana también, por la gracia de Dios, también podemos llegar a la iglesia, no por nuestro querer ni por nuestra fuerza, sino porque Dios así lo permitió también. Amén. Si vamos a cantar otro himno, el himno 35. Y mientras tanto también vamos a pedir a todos los hermanos que vayan revisando sus celulares, puedan bajar el volumen, poner en modo vibrador, también para que durante el tiempo que esté compartiendo pastor, también no incomode a los demás, ¿no? Sí, vamos a cantar el himno 35. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar su gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llévalos de tu verdad, de tu espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Amén. Sí, vamos a también pedir a los hermanos que estén llegando, que puedan pasar a los asientos de adelante y podamos ir llenando ordenadamente también, ¿no? Sí, vamos a seguir alabando al Señor. Y esta mañana creo que estamos un poco apagados, ¿no? Estamos cantando alabanza y así deberíamos de cantar todos juntos. Yo solo no debería de ganarles, ¿no? Ustedes deberían de ganarme a mí. Sí, vamos a cantar el himno 468, siempre en agradecimiento al Señor. Amén. Sí. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del me separó y de la vanidad para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. Sí, así como dice la alabanza, ¿no? Jesús siempre estará conmigo, nunca me abandonará. Amén. Sí, vamos a también. Luego de este himno también vamos a invitar, ¿no?, al presentador. Y el himno 108 vamos a cantar, ¿no? Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió y amarga muerte llena de horror sobre una cruz él por mí subió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí y hoy canto alegre, vivo gozoso desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí y hoy canto alegre, vivo gozoso desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí y hoy canto alegre, vivo gozoso desde ese día que en él creí. Amén. Buenos días, hermanos. ¿Cómo se encuentran hoy día? Ayer teníamos una capacitación donde han participado muchos hermanos y principalmente también desde el día viernes, ¿no? Los siervos están acá y como Dios nos permite esa gran bendición de tenerlos, ¿no? Y también aprovechar para tener comunión con ellos, ¿no? Con un solo corazón, ¿no? Ahora, como este domingo Dios permite siempre reunirnos, ¿no? Para escuchar su palabra y recibir la esperanza, ¿no? Ese corazón, para que todos nosotros tengamos ese mensaje, ese corazón que Dios comparte a cada uno de nosotros mediante el siervo, ¿no? Vamos a invitar al Diácono Wilder Ríos para la oración. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Por darnos de su gracia, Señor, para poder llegar aquí a la iglesia, Padre. Cada día, Señor, usted vela por cada uno de nosotros, Señor. De verdad, Señor, usted también, Señor, nos permite participar en las demás actividades, Señor. Estamos muy agradecidos porque de verdad, Señor, esta gran salvación que usted nos dio, Señor, es de mucha gran bendición, Padre. Esta mañana también, Señor, usted, Señor, nos dará su palabra, Señor, mediante su siervo, Señor, para alimentar nuestro espíritu, Padre. Señor, le pido por aquellos hermanos, por aquellas hermanas, Señor, que no llegan todavía, Señor, usted pueda poner en su corazón, Señor, cuán importante es escuchar la palabra de Dios, Señor. Señor, participar también, Señor, en las alabanzas, testimonios. Señor, juntos queremos, Señor, alabarle, Señor. Por favor, permita, Señor, que muchas personas también este día, Señor, puedan recibir la salvación, Señor. Te permita a cada hermano, a cada hermana que pueda traer su invitado también, Señor, para que puedan escuchar este evangelio, Señor. Por favor, Padre, también, Señor, le pedimos en esta mañana que usted mismo trabaje en el corazón de su siervo, Señor. Y ante su siervo, Señor, pueda darnos su palabra, Padre. Le damos las gracias, Señor, por este tiempo que nos da, Señor, a cada uno de nosotros, Padre. Gracias por permitirnos llegar a la iglesia, Señor. Señor, también le pido por aquellos hermanos que no llegan todavía. Apresure sus pasos, Señor, para que puedan llegar, Señor. Por favor, Padre, también usted cuide sus corazones de cada hermano, Señor, que están alejados. Usted pueda traerlos nuevamente, Señor. Le damos las gracias, Señor, por darnos esta oportunidad de participar en la iglesia, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Bueno, continuando con el programa, tenemos ahora la parte de testimonio, cómo Dios está trabajando, ¿no? Vamos a invitar a la hermana Carmen Orellana. Sí. La hermana Carmen debe estar. Al hermano Álvaro Lucero también, mientras, va a dar como su testimonio, cómo Dios trabaja. Hola, sí, muy buenos días a todos los ministros, hermanos, hermanas. Realmente una gracia poder estar acá en la ciudad de La Paz. Yo no tenía que estar ahora, ¿no? Aquí en el culto. Tenía que, yo soy, le comento, de los Yungas, de Yolosita, Yolosa. Entonces tenía que ir a la reunión, ¿no? Pero se canceló. Hubo una situación, otra situación, y Dios me dio la gracia, ¿no?, estar aquí en el culto presente. Realmente yo llegué a la iglesia 2014, 18 de septiembre. Dios trabajó fuertemente en mi vida, ¿no? Primeramente me fracasó, ¿no? Totalmente, ¿no? Yo trabajaba, estudiaba en la San Simón, pero por tener un deseo, ¿no? Ah, yo soy mejor, yo me creo mejor, ¿no? Me llevó a estar en contacto con ambientes oscuros, ¿no? Alcohol, droga. Realmente hasta llegué a la carceleta, ¿no? Una semana me tuvieron en la cárcel educando, ¿no? Los policías, como la perrera le decían, ¿no? Entonces, de ahí yo salí. De ahí salí y ya era una muerte en vida, ¿no? Una muerte en vida, andaba como ido. Así me decían mis amigos, ¿no? Ya, ya no, ¿qué te pasa, no? Y nadie se acercaba a mí, ¿no? Nadie me ayudaba, nadie me guiaba, ¿no? Así es el mundo, ¿no? Una vez pastor compartió, ¿no? En el mundo no hay freno, ¿no? Nadie te guía, ¿no? Y realmente viviendo así, llegué, ¿no? Por gracia de Dios a un edificio, ¿no? Donde alquilaba justamente mi esposa, ¿no? Y yo compartía, ¿no?, con cristianos, pero no compartía cosas buenas, ¿no?, sino yo los empujaba, les hacía pecar, ¿no?, les hacía tomar, les hacía salir de que realmente ellos no pueden, ¿no?, hacer algo bueno. Pero realmente llegando a ello pensaba, me va a compartir la palabra, cosa buena, ¿no? Dios es amor, bondad, Dios está contigo, ¿no, hermanito? Esa palabra yo pensaba que me iba a compartir, ¿no? Pero iba a rechazar, ¿no?, en mi corazón. Y ya estaba cerrado. Pero me compartió una palabra, ¿no? Marcos 7:21. Marcos 7:21. Que dice: porque de dentro del corazón de los hombres salen los malos pensamientos, los adulterios, las fornicaciones, los homicidios, ¿no? Solamente esa palabra, ¿no?, yo escuché. No me invitó a la iglesia, no me invitó a algún evento, seminario, no. Solo recibí esa palabra. Esa palabra para mí fue verdad, ¿no? Porque yo vivía así día a día, ¿no? Un joven solo, viviendo solo, guiándose solo, solamente me guiaba en esta palabra, ¿no? Malos pensamientos, en adulterio y en fornicación. Entonces, podía ver que la palabra conocía mi corazón, ¿no? Porque así era, este era mi nombre, ¿no? Para mí era mi nombre, ¿no? Porque decía Álvaro, ¿no?, Lucero Pacheco, me decía. Entonces, Dios me conoce. Dios sabe que existe un ser tan, tan malvado así como yo. ¿Sabe? Yo pensé que Dios solamente era, ¿no?, para los buenos, los que pueden, los que tienen metas, ¿no?, se niegan. Pero yo, no. Yo estoy aquí, ¿no? Este soy yo, pero me conoce. Por esa palabra yo fui a la iglesia, ¿no? Por esta palabra fui ante el siervo, ¿no? Predicó a los jóvenes y me enfrenté ante él, ¿no? Dios me conoce, ¿no? Me compartieron esta palabra, le dije. Y el siervo me guió, me compartió el evangelio. Por gracia de Dios, ¿no?, recibí salvación con Hebreos 10:17 y realmente Dios trabajó fuertemente en mi vida, ¿no? Ahora igual, ¿no?, en este evento, Dios nos dio la vida, ¿no? Por el libro de San Juan, San Juan 5:25, de cierto os digo, viene la hora, y ahora es cuando los muertos oirán la voz del Hijo de Dios, y los que lo oyeren vivirán, ¿no? Entonces, yo oí la palabra, ¿no?, desde ese tiempo, y me dio la vida, ¿no? Eso quería compartir, hermanos. Muchas gracias. Qué hermoso, ¿no?, cómo Dios trabaja. Ahora podemos invitar, ¿no?, a la hermana Carmen Orellana. También va a dar su testimonio. Buenos días, hermanos y hermanas. Estoy muy agradecida con Dios, ¿no? Yo soy de la ciudad de Cochabamba y realmente ya son como 16 años, ¿no?, que yo recibí la salvación. Y cuando yo llegué a la iglesia, de verdad, mi vida era vacía, ¿no? Y aunque tenía 18 años, tenía un montón de deudas. Y en ese tiempo también la iglesia no tenía, ¿no? Economía era chiquita, sí, pero yo tenía un sueño, ¿no? Y un día quiero tener dinero, pensaba, ¿no? Y para el evangelio, sí. Y no tenía ninguna posibilidad, ¿no? Pero tenía la palabra y tenía el siervo de Dios y la iglesia en mi vida, sí. Porque no tenía posibilidades porque mi madre es enferma del corazón. Siempre tenemos que gastar en cirugía, dinero, ¿no? Como 50.000 bolivianos, 60.000 bolivianos. Entonces, no había ninguna posibilidad, ¿no? La economía de mi familia era muy baja y muchas cosas, ¿no? Pero siempre que el siervo compartía, ¿no? Siempre que los siervos que estaban en Cochabamba compartían la palabra, mi corazón viajaba, ¿no? Ah, yo un día quiero ser empresaria, yo un día quiero tener dinero, así. Y yo viajé, ¿no? A los 18 años a República Dominicana, ¿no? No tenía dinero, era universitaria, pero Dios me permitió, ¿no? Poder ir a ese país. Y desde esa vez, ¿no? Viajé a muchos países por la gracia de Dios, así, no porque tenía buena condición, no porque tenía buena situación, ¿no? Cuando yo levantaba la mano, me acuerdo, ¿no? El pastor Samuel decía, hermana, yo dije, ¿quiénes quieren ir? No quienes sueñan con ir, me decía. Y yo le decía, pero pastor, como seminarista, yo quiero ir, así. Yo escuché su prédica, yo voy a ir, así. Y Dios me permitía, ¿no? Viajar. Y pasando el tiempo, ¿no? Aunque no tenía posibilidades económicas, de pequeño, ¿no? Por la guía de los siervos de su iglesia, me ayudó mucho, ¿no? Económicamente. Y recuerdo, ¿no? Un pastor siempre me decía, no me dejaba, ¿no? Hacer algunas cosas de mi trabajo, de mi negocio. Así. Yo no podía entender en ese tiempo, ¿no? Pero decía, amén, así. Y me decía, hermana, primero su corazón, así. Primero su corazón, así. Y no sabía que el pastor estaba formando mi corazón, ¿no? Y ahora también, ¿no? Como por la guía de los siervos, ¿no? Mi negocio es de artículos de viaje, ¿no? Y gracias a Dios ha crecido mucho, ¿no? Increíblemente así. Y también, ¿no? Como el año 2023, en plena crisis económica, en plena situación del país, el pastor me empujaba a que yo me compre un auto, ¿no? Y la gente me miraba como loca, ¿no? ¿Por qué? ¿Cómo se puede comprar un auto en plena crisis así? Pero, y el pastor siempre me decía, hermana, ¿ya compró? Hermana, ¿ya compró? Y yo decía, no, pastor, todavía no. Tiene que comprar auto moderno, así me decía. Y yo pensaba comprar un auto más o menos, ¿no? Pero también me ponía a pensar, ¿no? Cuando Pastor Andrés, Misionera Luz, venían a Cochabamba, yo le llevaba en mi auto viejo, ¿no? Y misionera me decía en broma, ¿no? Como, tu chatarra todavía sirve, me decía. Y yo le decía, sirve, pastora, le decía. Tiene aire, me decía, aire puro, pastora, como puede abrir la ventana. Y el pastor siempre me decía, no, hermana, compre auto, así. Y yo compré el auto, ¿no? Y al poco tiempo, el auto se duplicó el precio, ¿no? Y yo podía ver, ¿no? Cuán importante es escuchar la voz del siervo, así. Porque si yo no compraba ese tiempo, era más imposible poder comprar luego, así. Y tenía mucho agradecimiento, ¿no? Porque yo decía, no, primero yo quiero invertir en mi negocio, así. ¿Cómo puedo invertir en mi negocio, comprar auto, hacer lo otro? No, pues ya, pastor, calmate, quería decir, ¿no? Pero siempre escuchaba, ¿no? Que es bueno escuchar la voz del siervo, así. Entonces, comprando, de verdad yo tenía mucho agradecimiento, ¿no? Para la iglesia, para los siervos, así. Y también ahora, ¿no? Como estando dentro de la capacitación, también me puedo dar cuenta, ¿no? Que de verdad la iglesia, por los cargos, por las actividades, ayuda a nuestra vida, ¿sí? Nos sostiene, ¿no? Porque no es lo mismo ganar $1,000, ¿no? Que anunciar el evangelio, ¿sí? Uno se siente muy feliz, ¿no? Cuando está en la iglesia, cuando está en las actividades de la iglesia. Y tengo mucho agradecimiento, ¿no? Para terminar, quería compartir Romanos 9:16. Dice, así que no depende del que quiere ni del que corre, sino de Dios que tiene misericordia, dice, ¿no? En verdad, ¿no? Dios hace, ¿no? Según su voluntad las cosas. Y tengo mucho agradecimiento por eso. Gracias, hermanos. Amén, hermana. Bueno, continuando, ¿no? Con el programa, ahora vamos a ver un video resumen del taller de capacitación de régimen penitenciario. ¿Quiénes estuvieron ahí? Que levanten la mano. ¿Pueden levantar la mano? ¿Pocos? Muchos, ¿no? Realmente van a ver cómo se disfrutó, ¿no? Mediante este video que nos va a mostrar Recomendarles a los hermanos que ya también pongan en modo silencio sus celulares, porque cuando comience la prédica es un momento bien especial cuando Dios me permite escuchar su corazón y esa palabra y esa esperanza para cada uno de nosotros. ¿El video ya está listo? Ya podemos observar el video, hermanos. Hola, un gusto. Mi nombre es Álvaro Lucero Pacheco. Vengo de la ciudad de Cochabamba a recibir esta capacitación para recintos penitenciarios. Realmente en esta capacitación nos enseñó mucho, ¿no?, acerca de cómo nosotros podemos predicar y también compartir el mundo del corazón con la Biblia, ¿no?, el mundo del Evangelio, y también sin la Biblia, ¿no?, el mundo del corazón. En esta capacitación igual puedo llevarme mucha palabra, ¿no?, mucha experiencia, puedo realmente también expresar o dar la clase muy feliz, ¿no?, porque Jesús está haciendo esto, ¿no?, y realmente siento muy seguro que Jesús me va a hacer y me está formando como uno de los mejores maestros. Mi nombre es Miguel Conde Uchurinca, soy de la Iglesia Ministerio Poder del Evangelio Fuego de Dios. Estoy a cargo de 2 iglesias, soy el presidente. Estoy muy agradecido de estar en este lugar, ya que he aprendido muchas cosas, especialmente acerca del mundo del corazón. Si realmente, si cuando una persona conoce su corazón, mi visión en la congregación es ayudar a los jóvenes, porque muchas veces los jóvenes no tienen una visión, no tienen un propósito en la vida. Y con estas clases yo creo que va a ser de mucha bendición para los jóvenes. Así que estoy muy agradecido. Muchas gracias. Qué bueno, ¿no? También tuvimos, ¿no?, en este taller una presentación el viernes, una presentación hermosa a cargo del joven Abdías, ¿no? Como Dios le permite, ¿no?, ese talento y a cada uno de los hermanos. Invitamos al grupo Canto Esperanza con un aplauso, por favor, hermanos. Ellos nos van a deleitar con 2 temas, ¿no? Solo por tu amor y te amo, ¿no? Como Dios permite, ¿no? Ayer también estuvieron presentando, ¿no?, y con unos temas que ha movido el corazón de cada uno de nosotros. Dios permite de esa forma mostrar cómo Dios les da ese talento, ¿no?, y ese talento que tienen que negociar y compartir con los hermanos, ¿no? Y de esa forma disfrutar. También las jóvenes, ¿no? Las jóvenes participaron con una presentación, ¿no? Les dejo con el grupo, hermanos. Sentí tu fuego en mi corazón, era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz, más guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón en mi corazón. Ya no habrá temor, Diste la vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. Diste la vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. Te amo más que a mi vida, tú eres Señor, mi Salvador. Te amo más que a mi vida, tú eres Señor, mi Salvador. Ni la muerte, ni aflicciones me podrán separar de tu amor. Ni la muerte, ni aflicciones me podrán separar de tu amor. Te amo más que a mi vida, tú eres Señor, mi Salvador. Te amo más que a mi vida, tú eres Señor, mi Salvador. Mi Salvador. Qué precioso, ¿no? Cómo Dios permite, ¿no? Ese talento a cada uno de los hermanos que van a transmitir, ¿no? A los nuevos jóvenes que van a venir, nuevos talentos van a aparecer. Continuando con el programa también vamos a tener, ¿no? Una presentación también del coro Nueva Alegría, que nos van a brindar himnos, ¿no? Corazón dispuesto para escuchar la palabra, la prédica que siempre nos da esa esperanza, ¿no? Es la esperanza y la palabra y un corazón fuerte con Dios, ¿no? Un corazón que nos permite avanzar. Ayer vieron cómo los jóvenes también danzaron, ¿no? Para de una forma animar, ¿no? En ese taller. Estuvo tan precioso, ¿no? Nos vamos a recibir con un aplauso al coro. De la cruz a morir, de la muerte a tu trono. Qué bueno, ¿no? Ahora viene la parte importante, ¿no? La palabra. Como Dios nos ha preparado para recibir, ¿no? La palabra es esperanza, ese corazón que tenemos que tener y compartir ese corazón. ¿No? De esa forma, ¿no? Indicarles a los hermanos que por favor pongan sus celulares en modo silencio para no perjudicar a transmitir, ¿no? Como Dios le permite, ¿no? Su corazón al siervo para que transmita y esa palabra entre, como ayer dijo, ¿no? En esa taza, ¿no? Y esté ahí en cada uno de nosotros. De esa forma también podemos tener en nuestro corazón una esperanza para poder avanzar y enfrentar las situaciones. Sumapaqarin kachun wawqimasis panaykuna allin p'unchay. Kunan tukukapun taller capacitación manta kunan tukuchanchis régimen penitenciariopaj. Hermanos hamunku waj llaqtasmanta paykuna kunan kay suka kay programa tukukaponqa kunan sukhapi paykuna kutirinqanku kutiriponqanku sapa uj wasninkuman. Kunan kaypi kaspa khuska kay taller capacitacionpi Dios yanapawayku y askha gracianta quwayku. Mana hinata t'ukuraschu kayku chay chhika wawqimas chayamunankuta, pero ashkha chayamunku hinapis ñuqa qhawani pachaqmanta astawan kuraq chayamunku. Askha hermanos inscribikunku chanta participanku ashkhas. Qayna warmi pachaqmanta astawan paq wayk'ukun nispa nisawarqa. Hina khuska uyarispa yachaqanchis chanta askha suyay tiyapuwanchis kay Bolivia suyupi. Tukuy neq Boliviapi carcelesman yaykuspa willaspa kay evangeliota kay Señor Jesucristo munayninta willaspa pay wañusqanta huchasninchisrayku askhas taripanqanku kay salvacionta charay chaypi suyakunchis. Kunan riponqanku kanpis kunan ch'isi kutiriponqankuña wasninkuman, pero kay suyayta apaspa sapaneqman Boliviapi charayku graciasta qoyku. Kunan paqarin ñawirisunchis qankunaqta Éxodo libruta qhawarisunchis. Éxodo 25 t'aqapi qhawarisun. Chunka chillaynimanta pacha ñawirisaq. Éxodo chunka t'aqapi 25 chillaynimanta. Éxodo libro ñawirisun. Tukuychu tarinkichis wawqimasis Éxodo libruta 25 t'aqapi chunka chillaynimanta pacha ñawirisun. Tukuy tarinki chayqa ñawirisun. Arca nisqa uj cajonta acacia maderamanta ruway. Sayt'unman kanqa 1 metro 10 centímetros niyuq. Kinrayninmantaq kanqa 65 centímetros niyuq. Sayayninmantaq kanqa 65 centímetros niyuq. Chay cajonpaq ukhuntaq hawaytawan qori puruwan lluch'inki, kantusnintaq qorillawantaq muyuykuchinki hark'achanta hina. Chaymanta tawa ninrisninta ruwanki qori purumanta. Chaykunataq churanayki tawantin kantusninman iskayta ñawpaqman iskaytataq qhipanman. Chanta ruwallankitaq hatuchaq k'aspista acacia maderamanta hinaspataq qoriwan lluch'inki. Chay k'aspispataq husk'urachinki chay qori ningrisninta anillosta hina hark'achisqasninman. Ajinamanta chay k'aspismanta uqharispa arkata apaykachankichej. Chay k'aspisqa arkaj ningrisninpi qhipakunqanku Chaymantaqa ni pipis urqhonqachu. Chay arca ukhuman churankunki qosqayki chay leyniyta. Chay cajonta kirpanaykipaj qori purumanta ruwanki uj khuyakuyta tarina nisqa kirpananta. Sayt'unman kanqa 1 metro 10 centimetrosniyuq, kinrayninmantaq 65 centimetrosniyuq. Chaymantaqa ruwallankitaq iskay querubinesta qorimanta martillowan takaspa churankitaq arcajpaj khuyakuyta tarina nisqa kirpanman, ujnintataq uj ladoman, ujnintataq uj ladoman. Querubenqa arcajpaj kirpananman sumaq k'askachisqa kanqa, ujllapis kanman hina, ujnintaq uj lado kantupi kanqa, ujnin kajtataq uj lado kantupi. Chaykunaqa khuyakuyta tarina nisqa kirpana patapi purajmanta qhawarinas kanqanku. Lijrasninkuwan chay arcaqa uqllaykoj hina ujyaninkupis kirpana qhawarisqa. Chaywanqa chay arcata kirpaykuy, chay ukhumantataq leyta churaykunki mayqentachus ñuqa qusqayki chayta. Chaypi qanwan tinkusaj chay arca nisqa cajón patapi kashanku chay iskay querubines chawpinku khuyakuyta tarina nisqa qhipamanta ñuqa qanman willamusqayki israelitas imastachus ruwanankuta. Kaykama ñawirisunchis. Dioswan tinkuna sumaqmantapuni kasan. Dominguta saqespa samay munanchis, pero creeni tukuy hermanos munanku Dioswan tinkuyta. Ñuqanchis yachanchis Dios paykunata bendicenqa, Dios anyachenqa tukuy llakiykunasninchista. Kay 22 chikllanipi kaypi Dios niwanchis maypi qankuna tinkunkichis Dioswan, maypi tawan ñawirisun kayta 20 chiklayninta. Chaypi qanwan tinkukusaj chay arca nisqa cajón patapi kashanku chay iskay querubines chawpinku khuyakuyta tarina nisqa qhipamanta ñuqa qanman willachimusqayki israelitas imastachus ruwanankuta. Amén. Wawqimas, ¿entiendenkichichu kayta? Qankuna ñawirichis kaynejta, ñuqa ñawirini kayta, chayrayku ñuqapis t'ukurini kaypi meditani. Imaraykutaq Dios kaynejpi tinkuyta munan ñuqanchiswan? Chaypi tinkuspa, parlaspa, chanta imata ruwan? Apachiwasunchis, guiawasunchis, ordenta quwasunchis, imatachus ruwananchista niwasun. Qankunapis ñawiri atinkichischu? Uchikanta t'ukurinanchispaj khuska 22 chiklayninta tarinkichischu? Ñawirisunchis. 1, 2, 3. Chaypi qanwan tinkusaj. Chay arca nisqa cajón patapi kashanku chay iskay querubines chawpinku khuyakuyta tarina nisqa qhipamanta ñuqa qanman willamusqayki israelitas imastachus ruwanankuta. Maypi tinkusunni? Chay propiciatorio patapi. Predica tukukunankama kunan paqarin allinta waqaychaychis kayta. Chaypi Dios tinkunqa ñuqanchiswan. Chanta parlarispa, khuska mikhuspa, hinata Dioswan parlaspa, chanta kanqa askha suyay, kanqa askha kusiykuna, chantapis Dios guianqa apanqa ordenta. Chayta ruwanaykichis tiyan, chayta kayta haqayta ruwawaqchis. Ari Dios kayta ruwasaj, qan yanapawanki, qan guiawanki, kawsayninchispi Diosqa llank'anqa. Kay taller capacitacionpi parlanchis askha wawqi mas interesnin karqa kay corazón kawsaypi. Educación de la mentalidad qoyku, askhas munanku yachaqayta, riqsiyta munanku, chayrayku cuadernopi lapizniwan qillqanku tukuymata, paykuna qhawayatirqanku, ñuqa qhawayatirqani sunqunkupi yachaqay munasqankuta kay corazón kawsayta. Kay tiempopi parlayku, kay capacitacionpi parlayku, allin kaq kasan, allin kaq yuyay sonqo kallpachasqa. Kay mundo del corazón imata kasan? Kay sonqo kawsay chay hamuqkuna kutichimuwaqchischu imata kasan? Imata kasan wawqimasis? Nichu participarqankichis? Ashkhas Jesús hap'in sonqonchisnimanta mana atikunchu, mana controlakuy atinchu. Yachanchis kanpis mana atikunchu controlayta munaykunasninchista. Uj palabra tiyan autocontrol nisqa. Kunan paqarin qankuna ukhupi pitaq autocontrol ruway atinmanri? Qankuna mana chiqnisaq niwaqchischu, mana celasaqchu niwaqchischu, mana envidiasaqchu niwaqchischu, yachanchis chay mana allin kasqanta, pero pitaq chayta controlay atinmanri? Sonqonchispaq, kallpanchispaq mana atikunchu. Chayrayku ñuqanchis hap'inchis Jesuspaq sonqonta, paypaqtaqa allin kaq sonqon, allin kaq yuyay paypi kasan. Jesucristo hap'ispa, Jesús hap'ispa, pay ñuqanchiswan kaspa, Señorpaq sonqonnejta kawsakuspa kawsayninchispi qhawanchis Señorpaq obranta. Chay wawqimasi astawan allin yuyayniyuq sonqon kallpachasqa. Hinata kunan parlarisanchis, kikillantataq kunan paqarinpipis chay arkamanta parlasanchis, Diospaq arkamanta. Diospaq arkan chayta ñawirinchis. Éxodo 25 chunka chijllayninmantapacha ñawirinchis. Chaypi niwanchis arka nisqa uj cajonta acacia maderamanta ruway. Sayt'unman kanqa 1 metro 10 centimetrosniyuq, kinrayninmantaq kanqa 65 centimetrosniyuq, sayayninmantaq kanqa 65 centimetrosniyuq. Kayta parlasawanchis kaypi. Kaypi parlasawanchis patiomanta chanta santo lugarmanta, santísimo lugarmanta. Chaynaqpi kasan arka, Diospaq arkan chaypi kasan. Manita munan. Qankuna imata waqaychankichis? Qankuna seguro lugarpi waqaychankichis ima kaq allinta. Chay tabernaculopipis allin kaq kasan. Astawan allin kaq kasan. Mayqintaq astawan allin kaq? Kuna parlanchis, resilla ñawirinchis. Astawan ukhupi ima tiyan? Ima waqaychasqa kasan? Diospaq arkan, testimonio arka, Diospata chayta parlasan. Chaypi waqaychasan, chay waqaychasqa astawan ukhupi waqaychasqa chayqa kasan. Kaypi niwanchis arka nisqa uj cajonta acacia maderamanta ruway. Sayt'unman kanqa 1 metro 10 centimetrosniyuq, kinrayninmantaq kanqa 65 centimetrosniyuq, sayayninmantaq kanqa 65 centimetrosniyuq. Chayta kaypi nisawanchis. 16niyuqmanta parlarisaq. Chay arka ukhuman churaykunki qusqayki chay leyniyta. Imata churanan tiyan? Ñuqa chay leyta qusqayki. Diospaq mandamientosninta chayman churanata nisawanchis. Chayman yaykullantaq Aaronpaq varan. Mana Diospaq chay mana mikhunata qurqa chaypis yaykullantaq chayman. Chaypi waqaychaspa 17 chijllaynin qhawarillasuntaq. Chay cajonta qirpanaykipaq qori purumanta ruwanki. Uj khuyakuyta tarina nisqa qirpanata sayt'unman kanqa 1 metro 10 centimetrosniyuq, kinrayninmantaq 65 centimetrosniyuq. Ñawpaqta imata ruwanan tiyan? Arka testimoniomanta ruwanan tiyan. Chay arka ukhupi imata churanan tiyan? Diospaq kamachiyninta, Diospaq leyninta churana tiyan, Aaronpaq varanta, chanta mana mikhunata. Chanta propiciatorio ruwanqa. Chay propiciatorioqa chay kashan tapan, chaywan tapaykunapaq. Imaynata chayta ruwan? 18 chijaynin qhawarisun. Chaymantaqa ruwallankitaq iskay querubinesta qorimanta martillowan takaspa churankitaq arkaqpaq khuyakuyta tarina nisqa qirpanaman ujninta uj ladoman ujnintataq uj ladoman. Chay arca testimonio chay tapaqa propiciatorio sutiyuq kasan. Chay propiciatoriota imanta ruwana tiyan? Iskay querubines ruwana tiyan. Ujnin kaqta uj ladoman churanan tiyan, ujnin kaqtataq uj ladoman. Iskaynin ladosman iskay querubines ruwaspa churanan tiyan. 20 20 chijllani qhawarisun. Chaykunaqa khuyakuyta tarina nisqa qirpana patapi puraqmanta qhawarinasqa kanqanku. Lijrasninkuwan chay arkata uqllaykuq hina uyasninkupis qirpana qhawarisqa. Imayna kasan kay propiciatorio entiende atinkichikchu? Chay propiciatorio qhawachinkichis, no? Chay imagen churay atiwaqchischu? Ñuqa kayta explicasqa allinta entiendenaykichispaq. Chay arca testimoniomanta iskaypi kashan partisqa ujnin kaq uchikan kallpaqchu kunan paqarin allinchu kasan chayta avanzanapaq entiendenaykichispaq necesitan kay uj kaqta chanta astawan fácil entiendenkichis. Entiende atinkichis kayta. Kay arcaqa testimonio arca Diospa testimonio iskaypi kashan. Ujnin kaq arca testimoniomanta imagen churawaqchis chayta proyectarimuwaqchis chay patanpi tapan kashan propiciatorio nisqa. Chay propiciatorio imayna kashan? Chaypi iskay querubines kasan. Iskay querubines chaypi kasan. Ángeles paq sutin kasan chay querubines. Angelmanta chay parlasan iskay ángeles chaypi kasan querubines sutiyuq. Imayna kasanku chaypi? Iskaynin ladospi kasanku. Chay querubinesqa imaynata chaypi phurusninkuta aysarinku nin. Kaypi allin qhawakun. Kaypi arca testimoniomanta chay ukhupi ima tiyan? Aaronpaq varan maná chaypi Diospaq leyesnin kamachinas Diospata Dios quwanchis chay ukhupi kasan. Chanta chayta wisq'aykunku tapawan tapaykunku. Chay tapaqa propiciatorio sutikun. Chay propiciatorioqa qorimanta ruwasqa kasan qori puru nin. Chayta martillowan takaspa ruwanku. Iskaynin ladospi iskay querubines tiyan. Chayqa Diospaq angelnin. Diospaq angelnin imayna kasan kunan? Alasnin kicharisqa kashan. Chanta iskay querubines qhawanakusanku paykunakama. Paykunakama qhawarikuspa chay iskaynin alas aysarisqa. Chayqa kay 20 chijllayninpi ñawirispa qankunaqa khuyakuyta tarina nisqa qirpana patapi puraqmanta qhawarinasqa kanqanku. Lijrasninkuwan chay arkata uqllaykuq hina uyasninkupis qirpana qhawarisqa. Chay tapa urapi chay tapa ukhupi ima tiyan? Chay propiciatorio urapi ima tiyan? Mandamientos tiyan. Kuna paqarinpi askha runas hamunku iglesiaman paykuna bendicionta Diospata hap'imunanku munanku paykuna ruwayta funt'achiy munanku allin ruway munanku kuraqninmanta tukuy runas Diospi creeqkuna Señorta riqsiqkuna munanku funt'ayta kamachinasta. Chay mandamientos quwanchis mana wañuchinanchu tiyan, mana suwakunanchu tiyan, mana adulterananchu tiyan. Munanku paykuna ruwayku graciasta quy munanku, Diosman graciasta quy munanku. Dios bendeciwasunchis nispa. Hinamanta runaqa nichu llullakunku, allintachu ruwanku? Manchay kusi sonqoywan hinata iglesiaman hamunku Diospa ñawpaqinman. Dios ñuqa funt'ani, ñuqa allinta ruwani. Dios kusisqa kanqa, ñuqapis contento kasani. Wakin wawqimasri llullakunku, suwakunku, huchallikunku. Ima sonqowan hamunku iglesiamanri? Ima sonqowan Diospaq ñawpaqinman? Ima sonqowan hamunqanku Diospaq ñawpaqinman? Kunan paqarin tukuy sin huchallikunku, imatachus ruwanku. Kharkatsanku Diospaq ñawpaqinpi wakinkunaqa. Qayna imata qankuna ruwarqankichis? Fiestamanchu ripurqankichis? Tusuqchu, ukyaqchu rirqankichis? Imata ruwarqankichis ri? Serios kashankichis kuna paqarin Diospaq ñawpaqinpi imaynatachus parlanchis, qankunachus allinta hunt'akunkichis, ma suwakunkichis, ma ima ruwankichis mana allinta, chanta sirvispa Diosta, iglesiata sirvispa, kunan paqarin qankuna tranquilos kusisqacha kankichis. Mana ñuqa imatapis mana allinta ruwanichu. Ñuqa sirvishani, sonqoy kusisqa kasan, Diospis kusisqacha kasan, Dios bendicionninta quwanqa. Chay sonqowan Diospaq palabranta uyarispa Diospaq ñawpaqinpi. Pero wakinkunachus pantanku, llullakunkuchus, suwakunkuchus, huchallikunkuchus, ima sonqowantaq Diospaq ñawpaqinpi kanqankuri? Iglesia ñawpaqinpi? Kharkatispa, Dios yachan, Dios yachaman chay imataq kanqari nispa, mana manchachikuspa, p'inqakuspa. Ch'isi fiestapichus kasarqankichis, discotecapichus, ni imapis kamanchu hina corbata churaykukuspa hamunkichis kaypi chukusqa kashankichis. Mana pipis chaytaqa yachanchu, pero Diosqa yachan, chay wawqi masipis yachallantaq. Charayku sonqonpi kharkatisan. Pi yachanqa chay manchay p'inqay kayqa. Mana atikunchu, ma tranquilo kayta atinchischu. Huchallikuspa, chay sonqowan kaspa, imaynatataq Diospa palabranta uyarisunmari? Mana atikunchu chiqapunchari. Kay propiciatorio, kaypi nisawanchis kayta. Propiciatorio urapi tiyan mandamientos, ma suwakunkichu, ma llullakunkichu, ma adulterankichu. Manaña hunt'ankuchu, huchallikunkuña, kharkatinku, llullakunku, p'inqakunku. Mana atikunchu parlay paywan, mana libre, mana parlay atinkuñachu, Dioswan ma parlay atinkuchu iglesiapipis. Pero kay Diospa gracia niqta churarqa chay tapata, chay propiciatorio churarqa, mana qhawakunanpaq. Amén, wawqimasis. Imaraykutaq tapata churarqa chay propiciatoriota? Mana qhawanankupaq, chayrayku wisq'aykurqa, tapaykurqa. Mana propiciatoriollatachu. Chantapis iskay ángeles chayman churarqa. Imayna sutikun? Iskay querubines churarqa. Chay querubinis imayna kasanku? Alasninku kicharisqa. Imata ninku? Chay alasninwan uqllaykuspa. Alasnin aysarisqa uqllaykuspa chay propiciatoriota. Kaypi astawan allin qhawakun. Chiqapunichari? Chaywan tapaykuspa propiciatorio hina. Chay urapi kasan kamachinas. Mana chayqa qhawakunchu. Chantapis mana kichakunanpaq. Chayta ruwanku chay iskay querubinesqa. Imaynatachus ninchis astawan allin kaq yuyayniyuq sonqo kallpachasqa kay mundo del corazonpi munan yachananchista tiyan chay sonqo ñuqanchispi. Kikillantataq ñuqanchispis chay sonqo tiyan. Qankunaqtapis sapa ukniykichispata tiyan chay sonqoqa. Ch'isi chayta parlanchis. Kaypi kay Éxodo librota saqirpaspa mask'arisun. Eclesiastes librota qhawarisun. 15 ñawirisakuna 11 chiklayninta. Diosqa tukuy imata tiemponpi k'achituta ruwarqa. Payllataj runaj sonqonman wiñay kasqanta churarqa. Chaywanpis runaqa manapuni yachayta atinchu imatachus Dios qallariyninmantapacha ruwasqanta kunankama. Dios tukuy imata ruwarqa chaypi ñuqanchis kasanchis chantapis churasqa nin. Imata churarqari? Wiñay kawsayta. Chayta sonqonchispi churarqa. Chay ñut'u jallp'amanta ñuqanchista ruwawarqanchis, pero chay ukhupi imata Dios churarqa? Sonqota churawasqanchis. Chay sonqopi imaynatachus qayna parlanchis? Mana qhawakunchu kanpis hina kasan, pero hinata churarqa. Qankuna uyarinkichishchu alfareromanta? Diosqa alfareronchis pay ruwaj kaj kashan. Mana ñuqanchis qhawanchichu ni rikhunchichu paytapis, pero sonqonchispi kasan. Pero kay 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 kikin kasan, kay vaso kikin. Chayman churananpaj. Qankunata kanchu sonqoykichis wawqi masis qhawachiwaychis sonqoykichista. Nipi qhawachiy atinchu sonqoyta. Ari qhawachisqayki ni, pero ma qhaway atinchischu. Pero Bibliapi niwanchis qhawakunapaj imaynata ruwarqa? Kay vaso kikinta chayman churananpaj. Sonqoykichis qhawachiwaychis, llakisqa kasani, mana allinchu kasani, kusisqa kasani, contento kasani, kusisqa kasani, phuyu patatapis phawasayman hina kasani. Hinata ninku sonqon chay kasan, chay tiyan sonqonpi. Chay sonqonpi Diospis munan, imata munan? Munan churayta, wiñay kawsayta. Eclesiastes 15 t'aqapi chunka hukniyuq chijllayninpi. Dioslla chayta churan, Dioslla churan. Imaniyta munan? Diospaj sonqonta churay. Diospaj tukuy imasninta sonqonman churanan tiyan, pero runa imata churan sonqonpi? Allin kaspa hinan t'ukuykunasninchis, sonqonchis allin kaspa hinan, pero millay imaslla kashan. Qankuna kay vasopi aka churawaqchischu, pitaq churanmanri? Chay vasopi imata churankichis? Allin imitasta churankichis. Churanaykichis tiya wiñay kawsayta sonqoykichispi. Pero imata churanchis wawqi masis? Wakinkuna churanku viciota, askha munaykunasta, laqhaykunasta. Kay pachapi munanku imatapis chayta churanku. T'ukurinku allin kanankuta, pero mana allinchu kasanku wawqi masis. Kay ladopi qhawariyatinchis Eclesiastes 15 t'aqapi. 18 chillayninta qhawarisun. 17ninmanta ñawirisun. Chay hawa runaqa tukuy kawsayninpi laqhapi hinalla mikhunqa, sonqon q'asalla ñak'ariywan phiñasqataq. Chayta rikuspa ñuqaqa nini, allinpuni runaqpaq mikhunan, ujyanan tukuy imata kay pachapi sayk'uywan ruwasqasninwan kusikunan Diospaj qosqan chay pisi p'unchaykunapi, chaymi runaj t'inkanqa. Ajinallataq Diospaj pi runapis qhapayayta allin imastawan qon chaywan kusikunanpaj, chaymantataq mikhunanpaj imachus payman chayayta kusiywan hap'inanpaj chay Diosmantapuni hamun. Kaypi nisawanchis bestiamanta chanta runamanta. Bibliapi mana kanchu imapis mana imanatata Dios comparayta atinman bestiata animaleswan runaswan? Imaynata chayta comparay atsumari? Pero tiyan diferencia kaypi. Diospis nillawanchiktaq bestiawan runawan mana ima diferenciapis kanchu. Qankuna qhawankichischu bestiata animalta? Tukuy p'unchayninpi imata munan? Mikhuyta, samayta, disfrutayta. Mana kanchu animal. Kawsayninpi runari? Tukuy kawsayninta 50 watata 80 watata kawsan. Imata munan tukuy kawsayninpi? Mikhuyta, samayta, disfrutayta. Chay 15 imasta munan. Kanchu diferencia chaypi, wawqi masis? Chayrayku Bibliapipis nisawanchis. Imata nisan? 19ninpi. Ajinallatataq Diosqa pi runanpis qhapaqyayta allin imastawan qon, chaywan kusikunanpaq, chaymantataq mikhunanpaq, imachus payman chayaqta kusiywan hap'inanpaq, chayta Diosmantapuni hamun. Tukuy ima runaq ruwasqan, imaynata mikhusaq, imaynata p'achallikusaq, imaynatataq allinta tiyasaq, imaynata disfrutasaq uchikantawan, chanta wañun runaqa nin. Animalespis imata mikhusaq qaya, imata mikhusaqri, imaynata samasaq astawan, chanta imaynata disfrutasaq astawan, paykunapis wañullankutaq. Paykuna wañuqtinku mayman rinkuri? T'una hallp'aman kutirinku nin, kikillantataq wawqi masis bestia runawan kikillanta kawsayninqa. Kaypi qhawarillasuntaq 21 chillaynata. Qankuna ñawiriyatinkichikchu? 1, 2, 3. Animales wañuqtin espíritu Dios qon paykunaman, espíritu qhipakun hallp'api, espíritu runaman quwanchis ñuqanchisman, mana hallp'api qhipankunchu, mayman rin? Pataman rin tinkunanpaq Dioswan. Dios chayta ruwaytawan kay sunqupi churawanchis tukuy kawsay qankuna kay pachapi apaykachankichis kawsayniykichispi. Imaynata tiyankichis sunquykichispi ima hunt'anri? Chayrayku mask'ariyatinchis Biblia kapusunchis Corintios qhawarisun, 2 Corintios libruta 15 t'aqapi 4 chillaynin qhawarisunchis. 2 Corintios libruta 4 t'aqapi 7 chillayninta qhawarisun. Kaykama entiende atinkichischu wawqi masis chiqapunchari? Mana kanchu diferencia, tukuy munanku, animales munanku, imata mikhusaq astawan, imata allin kaq mikhuy kasaq, imaynata samasaq, allin kawsay, imaynata disfrutasaq, chanta kay pachata saqinku, chanta ñut'u hallp'aman tukunku. Mana kanchu diferencia kaykama. Imata kasan diferencia? Espíritu animalespaq espiritunqa hallp'api qhipakun, pero runaq espiritunqa hanaq pachaman ripun. Chiqapunchari wawqi masis? Diospaq juicionta hap'irankupa Dios imata watunqa? Tukuy kawsayniykipi imata imaynata tiyanki? Sunquykipi imawan hunt'achinki sunquykita mikhunallawanchu? Allin tiyasllapachu? Disfrutasllapachu? Chay Dios watun. 2 Corintios 4 t'aqapi 7 chillaynipi ñawirisun, khuska ñawirisun. Allin kasan qankunapis ñawirispa khuska sunquykichispi kayta waqachanaykichispaq 1, 2, 15. Chaywanpis kay qhapaq kayninqa tiyapuwayku t'uru vasopi tukuy rikunankupaq chay may sumaq atiyqa Diosmanta hamusqanta, manataq ñuqaykumantachu. Kay t'uru vasomanta parlasawanchis. T'uru vaso hallp'amanta ruwasqa. Chay vasoqa t'urumanta. Chay t'uru vasopi imata churan? Qhapaq yanayninta churarqa. Jesusta churan. Tukuy runas tukuy kawsayninkupi chay vasunkupi imata hunt'achinku paykuna? Viciota, munaykunasta, necesidadesta kay pachamanta. Tukuy kawsayninkupi chayta paykachanku. Pero wakin runasri chay hallp'asta churanku Jesucristo qhawan kayta. Kay Diospaq Kay kawsay manchay k'acha kay kawsay manchay k'acha glorificanku Diosta, pero wakinkunari millay ima junt'asqa vasunkuqa sunqunkuqa tukuy kawsayninpi. Chay animal bestiata hina kawsayninkuqa imata mikhusaq, imata p'achallikusaq, imaynata tiyasaq, imaynamanta kusiypi disfrutaspa tiyasaq, mana kanchu. Mana kanchu chay qhapaqyanapaq chay tesoroqa. Chayrayku Dios churarqa chay t'uru vasupi. Qankunapis wawqimasis entiendeyatinkichikchu? Qankunaqtapis kanchu kay sunqu wawqimasis? Kanchu kay sunqu? Kunan qhawachiyatinkichikchu? Uyarispa kunan qhawachiyatinkichikchu? Wakinkuna qhawachunku. Imata qhawachinku sunqunkupi? Munaynillankuta, viciollankuta, imata mikhusaq, imaynamanta tiyasaq allinta. Chayrayku kaypaq maqanakunku discutinku, maqanakunku allin mikhunankupaq, allinta tiyanankupaq, kawsayninkupi disfrutanankupaq, hinata paykuna maqanakunku, phinakunku runaswan. Mana kanchu waj ima, kuna paqarinpi parlanchis propiciatoriomanta. Chay propiciatorioqa iskay querubiniswan kasan. Imayna kasarqanku chay iskay querubinus? Imayna kasanku paykuna? Iskay alasnin kicharisqa. Imarayku chay iskay alas kicharisqa kasan chay querubinusmanta? Paykunaqa chaywan tapananku tiyan mana qhawakunanpaq urapi imachu kasqanta. Chay kamachinas wawqimasis qallariyninpi imaynatachus parlanchis ashkhas ima Diospitaq creenkuri, ñuqa allinta ruwani Dios bendiciwanqa, ma allin ruwasaq chayqa Dios castigawanqa. Chayrayku maldades lluqsiqtin, saqrimas lluqsiqtin, huchas lluqsiqtin hamun iglesiaman k'acha sunquwan, samasqa sunquwan. Pero huchallikunku chayqa, pantanku chay, laqa ukhupi kasanku, manchachikunku, hina p'inqakuspa hina iglesiaman hamunku Diospa ñawpaqinman. Mana pi yachananpaq, yachaqanqa chay p'inqay kanqa. Manchachikunku hina hamunku. Wawqi masimantachu kunan parlanchis, ñuqanchis mana kallpayuq kanchis, munanchis kanpis ruwayta, allin ruwayta Diospa munayninta junt'ay munanchis, ruway munanchis. Hinamanta mana pipis atinchu Diospaq munayninta junt'aytaqa uktawan huchallikun. Chayrayku hayk'aq Dios ruwanqanin. Chay arca testimoniomanta chay ukhupi waqaychasqa chay kamachinasta qankuna ni pi allin ruway atinkichikchu, ni pi junt'ay atinchu. Chayrayku chayta tapaykurqa propiciatorio ukhupi chay tapawan. Chay tapa testimonio sutiyuq kashan chay arca testimonio Diospata kashan chay propiciatorioqa. Chayta parlaspa kay imagenpi imaynachus kasan, iskay ángeles chaypi kasan. Imaraykutaq chaypi iskay ángeles sayashan? Chayta qhawanankupaq, ni pi qhawananpaq chayta, chantapis ni pi kichananpaq. Chayta kichanku chay ima rikhurinqa? Diospaq kamachinasnin rikhurinqa. Chay kamachinas rikhurinqa chayqa chayta junt'ananku tiyan, mallwakunanchu tiyan, ma phiñakunanchu tiyan, mana visión kananchu tiyan. Sapa kuti chayta ma junt'anqa chayqa Diosqa castigonta qunqa. Imaynatataq ñuqanchis Dioswan tinkuyatsuman chay sunquwanri? Manchachikuspa, p'inqakuspa. Dios tukuy chayta yachaspa ñuqanchis mana chay junt'ayatisqanchista ni pi chayta junt'ayatinchu. Chayrayku ruwan nin. Chay arca testimoniomanta ruwanqa, ruwan. Chayta tapaykunanpaq propiciatoriota ruwan. Chay propiciatorio chaypi iskay ángeles sayasqa kasan querubín sutiyuq. Paykunaqa alasninkuta aysarispa uqllaykunqanku mana pi qhawananpaq chayta nitaq pi kichananpaq. Chayrayku Dios chay propiciatorio patapi tinkuyta munan. Amén wawqimasis. Amén. Diosqa mana qhaway munanchu kay kamachinasta. Dios mana qhaway munanchu qankuna allintachus manachus allin ruwankichis chayta. Mana chayqa qankunallata ñuqa hap'iy munani, qankunawan parlay munani gracias niqta. Chiqapunchari wawqimasis, Chay gracia niqta parlaymuna ñuqanchiswan. Kunan paqarin chay propiciatoriomanta parlasanchis. Kunan qhawarillasuntaq Éxodo libro ñawirinchis, kutirisun chayman. Iskay chunka phisqayuq, chunka jisq'unniyuqmantapacha ñawirisun. Querubenqa arkaqpaq qirpanaman sumaq k'askachisqa kanqa, ujllapis kanman hina, ujnintaq uj lado kantupi kanqa, ujninkaqtaq uj lado kantupi. Kay tapa propiciatoriopi iskay querubines kasan, chayta martillowan takaykuspa ruwanqa nin. Chaypaq mana kichanankupaq, mana qhaway munañachu Diosqa. Iskay chunka chijllayninpi chaykunaqa khuyakuyta tarina nisqa qirpana patapi puraqmanta qhawarinasqa kanqanku. Lijrasninkuwan chay arkata uqllaykuq hina, uyasninkupis qirpana qhawarisqa. Iskay chunka ujniyuq chijllaynin qhawarillasuntaq. Chaywanqa chay arkata qirpaykuy, chay ukhunmantaq leyta churaykunki, mayqintachus ñuqa qusqayki chayta. Chay propiciatorionejta chayta tapaykuspa mana qhawanapaq. Chanta astawan allin kaq kay kasan. Maypi tarinqa? Iskay chunka chijllayninpi qhawarisunchis. Astawan allin kaq kasan kay kunan paqarin kay. Qhipapi allinchu qhawakun wawqimasis? Ñawirisun kayta hatunmanta. Uj, iskay, kinsa. Chaypi qanwan tinkusaq. Chay arca nisqa cajón patapi kashanku chay iskay querubines chawpinku khuyakuyta tarina nisqa qhipamanta ñuqa qanwan willamusqayki israelitas imatachus ruwanankuta. Maypi tinkunqanku nin wawqimasis? Propiciatorio patapi. ¿Entiende atinkichis wawqimasis? Dioswan tinkunaykichispaq qankuna maypi suyanaykichis tiyan? Propiciatorio patapi, chaypi suyanaykichis tiyan, chaypi Dioswan tinkusunchis, Dioswan parlay atinkichis. Chay propiciatorioqa llanthu kasan, pej llanthun kanmari? Piman rikch'achiwasqankuna? Chay propiciatorioqa kashan Jesús wawqimasis. Jesucristo wañun cruzpi, llawarninta t'aqan, chanta llawarnin niqta, Señor Jesucristo llawarnin niqta llimphuchanña tukuy huchasninchista chiqapunichari. Chay sumo sacerdoteqa uj kutillata watapi yaykun chay santísimo lugarman, chay niqpitaq chay propiciatorio patapitaq chaypi hawin llawarta. Kikillantata Jesucristo cruzpi wañun llimphuchan tukuy huchasninchista. Chay llawar niqta Señor Jesucristo niqta tapaykun llimphucha tukuy huchasninchista. Diospaq sunqunpi mana kanchu huchasninchisqa. Diospaq sunqunpi imata mana kanchu? Mana kanchu huchasninchisqa. Dios manaña yuyakunchu huchasninchista. Amén wawqimasis. Chayrayku chayniqpi taripay chaypi taripas tinkuyatinchis allinmanta ñuqanchis parlariyatinchis paywan ñuqanchispis chay patapi kaspa chay propiciatorio patapi creenanchis tiyan. Jesucristo wañun cruzpi, cruzpi wañuqtin chaypi llimphuchan tukuy huchasninchista. Uj kutillata llimphuchan huchasninchista sunquypis feyniqta mana astawan hucha kanñachu. Diospa sunqunpipis manaña hucha kanchu, manaña yuyakunchu astawan huchasninchismanta. Sunqunchispipis Jesucristo wañun llimphuchan tukuy huchasninchista, manaña huchas kanchu. Llimphuña kani chanta tata Dios Jehovawan tinkuspa propiciatorio patapi. Imaynamanta paywan parlariyatsuman, hermanos? Kharkatispachu parlarisuman? P'inqakuspachu? Mana chaqapunchari ni hayk'aq kusiywan Kusisqa k'acha sonqowan samay tiyan chaqapunchari graciasta qospa chaypi parlariyatinchis. Ashkhas riqsinku kanpis imata riqsinku Jesucristo Salvador kasqanta Jesucristo wañun cruzpi hinapis concienciaypi niraj saqiwanchu parlayta. Imaynamanta mana huchay kanchuri huchasapa kani huchasapa kani. Ñuqaypata tiyan huchasniy mana ashkhachu ch'istipis kanpuniraj huchasniy concienciawan mana atinchu. Qankunapis qhawankichischu wakinkuna wakin runasta yachankichischu manachu Jesucristo cruzpi wañusqanta yachaspa imata nin huchasniy kanraj yachaspa Jesucristo cruzpi wañun kanraj huchasniy imaynatataq nisaq chiqan kasqayta llimphu kasqayta justo kasqayta mana nima huchay kasqanta imaynata nimari kunan paqarin kanraqchus wakin runas hina manaraq allinta entiendesanchu Diospaq sonqonta. Kay arca testimonio niqta chaypi churaspa kay kamachinasta chanta imata ruwanqa ruwanan tiyan propiciatoriota. Chay propiciatoriopis imaynata kaypi nisawanchis kaypi qhawarichiwanchis. Imayna kashan kay propiciatorio iskay querubines chaypi sayarisqa kasan alasnin kicharisqa uqllaykuspa chay propiciatoriota. Dios mana munanchu parlayta. Qan allintachu ruwanki manachu allin ruwanki chayta. Ñuqanchispis ñuqanchis huchallikunchis munanchis ruwayta allinta pero mana atinchischu mana funt'ay atinichu Tata Dios. Yanapaway Dios ni khuyaqakuy ñuqamanta. Qan yanapawanki khuyayniykita chanta Dios waw Jesucristo churinta kachamuspa hinamanta munakuwarqanchis chay gracianta quwanchis chay khuyayninta quwanchis. Hinata parlaspa iglesiaman hamunapaq Diospa ñawpaqinman chimpamunapaq necesitanchis chay sonqota chay sonqowan hamuspa ima sonqowan hamuna tiyan Señor mana ñuqa atinichu funt'ayta mana nima allin ruway atinichu pero qan quwanki graciaykita khuyayniykita quwanki ñuqaqa atini kaypi kayta ñuqa atini hap'iyta graciaykita Dios. Chay sonqowan hamuspa Dios imata qunqari gracianta khuyayninta. Chayrayku chay propiciatorio waq sutin tiyan mayqintaq kashan huknin kaq sutin Jesucristo. Waq suti kallantaq imayna sutikun kaypi Hebreos libro qhawarisun tawa t'aqapi Hebreos tawa t'aqapi chunka suqtayuq chikllanta chayrayku mana manchachikuspa qhasilla k'acha yanapayninta quq Diospa ñawpaqinman qayllaykunanchik khuyakuyninta qhasilla k'acha yanapaynintawan tarinanchikpaq pisi pisichikusqanchik tiempopi. Imaynata qayllaykunanchis tiyan mana manchachikuspa chimpananchis tiyan Diosman. Dios gracianta khuyayninta quwasunchis. Mana ñuqa atinichu mana funt'ay atinichu Dios yanapaway qan quwanki graciaykita. Dios quwasun gracianta. Señor Jesucristo niqta crucificasqa kaspa lawanita t'aqaspa pichaspa tukuy huchasninchista. Qanqa llimphu kanki qanqa justo kanki. Waway Jesucristo llimphuchaña chaqatapuni manaña astawan hucha kanchu. Diosman graciasta qospa hinata hap'inkichis. Pero pi kunan paqarinpi askha runas ruwasaq hunt'asaq faltawanraq uktawan uktawan askha runas confiakunku. Dios chayta qhawaspa qan ruwayatinki ruwayari ruway. Qhawaspa pantaspa huchallikun hinamanta maldicionta paykuna taripanku. Tukuy ima hamusqanta ima sunquwan hamunku Diosman qayllaykunku mañakuspa mana atinichu yanapariway. Khuyaqakuy ñuqamanta Diosqa hunt'anqa quwasun hinata. Chayrayku chay propiciatorio waq sutiyuq kasan. Imayna kasan chay huknin kaq sutin? Trono graciamanta, gracias trono qowasun. Imata qowasun? Pi confiakun paypi chaymanchu? Ruway atininajmanchu? Faltawan ujtawan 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 mana paykunamanchu. Mana chayqa pichus graciata suyasan, Diospaj khuyayninta suyajman, paykuna hap'inku nin wawqi masis. Kunan paqarinpipis qankunachus ima sunquwan qankuna chayamunkichis iglesiamanri? Diospaj ñawpaqinman faltawan kanpis mana kallpayuq kani, hinapis ñuqa munani ruwayta, ñuqa confiani ñuqa atisqayta. Tal vez qankunapi chay sunquchus tiyan, Dios mana atinchu gracianta quyta. Qhawan chay ñuqa munani ruwayta, askha kutita. Mana ñuqa phiñakuy munarqanichu, hinapis phiñakushallampuni. Mana celos niy kananta munarqanchu, pero qusayta qhawaspa celos lluqsin. Chay sufrichiwan, Dios yanapaway. Ay, pero mana vicio kananta munanichu, pero Dios yanapariway. Mana parlay munanichu, mana allin palabras parlay munanichu, pero chaypis lluqsin ñuqamanta. Dios yanapariway. Dios qowasunchis. Amén, wawqi masis. Astawan kaynejta propiciatoriomanta parlaspa munankichis tinkuyta chayqa, chay sunquwan hamuspa hap'inkichis salvacionta. Diospaj gracianta, chanta Dios parlan, uyarin. Ujnata qhawarillasuntaq. Apocalipsis librota qhawarisun. Apocalipsis librota qhawarisun 15 t'aqapi. Iskay chunka chijleninta qhawarisaq. Qhaway, ñuqa punkupi kashani, takashanitaq, sichus pipis waqyasqayta uyarispa punkuta kicharimun, chayqa ñuqaqa payman yaykusaq, chanta paywan mikhusaq, paytaq ñuqawan mikhunqa. Imaynata mikhun? Insultaspachu maqanakuspachu mikhun? Chakachikunqacha wañunmancha. Imaynata qankuna cenankichis? Parlarispa, kusisqa, kikillantataq wawqipas. Iglesiapi hamuspa chay sunquwan hamuspa mikhusaq, parlarisaq, khuska Dioswan. Pero kunan p'unchaypi iglesiaman hamunku, p'inqaywan manchachikuspa llakisqa hamunku, t'ukurinku. Imaynata t'ukurinku? Confiakuspa, ñuqa atini ruwayta, ñuqa ruwasaq, ñuqa hina ruwasaq. Askha runas confiakuspa, kunan paqarinpi qankunapis chay sunquwan chay hinata Diospaj khuyayninta mañakunki chayqa, Señor qonqa nin. Imata qonqari? Amén, wawqi masis. Chay querubinmanta parlay munani uchikanta. Chay querubín imayna kasan? Iskay alasnin kicharisqa. Chay querubinqa astawan allin kaq kasan. Tabernaculopis allin kaq kasan. Tabernáculo ukhupi astawan allin kaq kasan. Santísimo lugarpi astawan allin kaq kasan. Imayqanta kasan? Diospaj arkan. Chay testimonio arcapipis imayta astawan allin kaq kasan? Propiciatorio, chayta parlasawanchis. Chaynejpi astawan allin kaq kasan. Imata kasan chaypi? Iskay querubines. Imataq kasan chay ángeles? Diospaj gracia nejta. Chay Diospaj gracia nejta corrompikunku chay querubinesqa. Maynejpitaq chayta nisan? Chay querubines corrupcionman yaykusqankuta. Ezequiel librota qhawarisun. Ezequiel librota 28 t'aqapi 12 chijllanin qhawarisun. Tukuyta kamachej Tata Diosqa kay jinata nisunki: Qanqa sumajpis aswan sumaj karqanki, yachaywan junt'a tukunanta aswan alajitutaj. Qanqa sumajtapis aswan sumaj karqanki, yachaywan junt'a tukuymanta aswan alajitutaj. Chanta chunka 15 nillawantej Diospaj huertan Edenpi karqanki, valorniyoj tukuy laya k'achitu rumismanta ruwasqa, p'achawan p'achallisqa karqanki, rubimanta, crisolitomanta, jademanta, topaciomanta, onisomanta, jaspemanta, zafiromanta, granatemanta, esmeraldamantawan. Chaykunata jap'ichinasnintaj qorimanta karqanku. Maypachachus ruwasqa karqanki, chaypacha chay tukuy imas wakichisqa karqa. Qankuna 24 ñawiriwachachus ñawirillasuntaj. Imaynatachus kay querubines chay ángel kasan propiciatorio ukhupi 14 chillani ñawirillasuntaj. Ñuqa qanta Diospaj santo orqoman hatun querubinta hina qhawajta churarqayki, nina rumi chawpillapi purichirqayki kanki. Chay querubín cheqa karqa, yachayniyuq karqa, chantapis alajito karqa. Pay hayk'aj chay graciata hap'ispa, chay Diospa bendicioninta hap'ispa, 14 imaynata nin, ñuqa qanta Diospaj santo orqonman hatun querubinta hina qhawayta churarqayki. Chay querubín imayna karqa? Hatun karqa, hina qhelqasqa kasan kaypi. Dios ruwarqa chay angelesta. Ángeles ukhumanta astawan hatun kaq atiyniyuq, yachayniyuq, machay k'acha alajito karqa chay querubinqa. Chantapis maynaqman payta churarqa? Ñuqa qanta Diospaj santo orqoman hatun querubinta hina qhawajta churarqayki. Chay cargota payman qhawajta churarqa. Mana mayqin angelpis chay cargoman chayta atirqachu. Mana yachanichu, entiendechikunichu manachu kayniqta. Entiendankichikchu? Payqa yachayniyuq, chiqa kaq. Kay 14 ñuqa qanta Diospaj santo orqoman hatun querubinta hina qhawajta churarqayki. Nina rumi chawpillapi puriykacharej kanki. 15 tukuy kawsaynikipi mana pantayniyuq karqanki, ruwasqa karqanki chay p'unchaymantapacha maypachachus saqra imas qampi rikurirqa chaykama. 17 ñawirillasunta, 16 ñawirisun. Qhatusniykipi allin rikusqaman hina kallpaman atinisqa saqra ruwaywan junt'aykuchikurqanki, huchallirqankitaj. Chayrayku qhawa hatun querubín qanta Diospaj santo orqomanta wich'urqayki, nina rumi chawpimantataq qharqurqayki. Pimanta kaypi parlasan? Pitaq chay querubín kasan wawqimasis? Imataq qhawarqa chay querubín? Imataq qhawaq chay querubín? Qhawarichimuy kaypi imagenta. Paykuna imata hark'anku, imata qhawankuri? Propiciatoriota, chay testimoniota. Iskay propiciatorios tiyapuanchis, ujnin kaq kasan hallp'a, ujnin kaq maypi kasan? Hanaq pachapi. Hebreos librota ñawirispa waqemasis chay tabernáculoqa runaq makiwan ruwasqa kasan, ujnin kaqri allin chiqa kaq maypi ruwasqa kasan? Hanaq pachapi chayta nisawanchis kaypi. Hebreos librota ñawirinkichikchu qankuna? Chaypi niwanchis kikillantataq hanaq pachapi kallantaq chay propiciatorioqa. Iskay querubines tiyan. Mana huch'uychu. Hatun carguyuq mayqanta cargun kasan? Qhawanan tiyan, hark'anan tiyan kaypi imaynachus churasqa kasan hina. Imagen churariychis kaypi. Ñawpaqta allin kaq kasan. Alasninta aysarispa uqllaykusankumanpis hina. Chay hatun querubenqa qhawaq karqa chayta qhawaq. Hinapis ima ma entiendenchu imachu chaynaqpi kasqanta chay propiciatorio ukhupi kasqanta. Hinapis hatunyasqa chay querubenqa. Munarqa kayta Dios hina, Diospa contranpi sayarirqa. Dios chay sunquta yachaspa chay querubinpata qharqurqa hanaq pachamanta. Chanta hallp'aman uraykurqa, imanapi sutinta tukuchurqa supaypi. Chay hatun querubenqa chay supay uraykuspa parlan, ch'awkiyan runasta. Imaynamantataq ruwasaq Dios Dios munakun runasta, chanta runaspa sunqunpi supayqa ch'awkiyan. Imata churan? Que hatun querubinpaq sunqunta. Ñawpaqta Adán Evawan Eden huertopi tiyaq kanku. Paykunaqta karqa sunqu, parlaq kanku, puriq kanku Dioswan. Ma ima llakiywan. Pero chay supay ch'awkiyaspa Adanpaq Evaq sunqunpi imata churarqa? Qampis Dios kikin kayta atiwaqchis. Chay sunquta hap'ispa, supaypa sunqunta hap'ispa, Adán Evawanqa hinamanta huchallikurqanku. Chay taller capacitacionpi huchaqa kashan, huchaqa mana ruwasqanchischu kasan. Imataq hucha? Origen del pecado imata kasan? Karunchasqa Diosmanta kasanchis. Diosmanta karunchasqa kaspa chay huchaqa kashan. Ñawpaqta Adán Evawan Diospa sunqunta hap'ispa kawsaynin manchay k'acha karqa. Kawsaynin manchay k'acha karqa. Pero chanta menospreciaspa Diospa palabranta saqispa chuqaspa Diospa sunqunta imata arinirqa Adán Evawan? Imatataq arinirqari wawqimasis? Supaypaq sunqunta. Señorpa palabranta uyarispa chanta chaymanta pacha Adán Evawan Diosmanta t'aqakuspa supayqa espíritu Satanaspata Adán Evawan manchay munarqanku. Imata paykuna munarqankuri? Ujtawan paykuna Diosman kutiriy munarqanku. Mana adulterasaqchu, ma suwasaqchu, ma llullakusaqchu. Pero supaypaq sunqun paykunata guiaspa ruwayatinkumanchu? Matikunchu. Kunan paqarin kunan p'unchaypi ñuqanchispis Adán Eva niqta yaykuspa chay huchata hap'ispa munanchis. Imata ñuqanchis munanchis? Diosta serviy munanchis, mana ruwasaqchu, allin ruwasaq. Atikunchu wawqimasis? Mana atikunchu. Ñawpaqtaqa cambiananchis tiyan sunqunchista. Ñawpaqta chay sunquta hap'ispa, supaypa sunqunta hap'ispa, chayrayku astawan kusiypi, astawan contento huchallikuspa, disfrutaspa kay pachapi, allin kaspa hinan, pero cambiaspa chaymantari kay sunquwanqa, supaypa sunqunwan hap'ispa, hinata tiyaspa, kawsaspa kawsayniyqa fracasanqa. Kawsayniqa waqcha, mana atinichu tiyayta, chanta hap'ispa, imata hap'ispa? Jesuspaq sunqunta, Diospaq sunqunta hap'ispa. Chayta parlayku kay taller capacitacionpi. Astawan allin kaq yuyay mayqanta kasan wawqimasis? Jesusta hap'iy. Pero askha kutita ñuqanchis kallampuni sunquy. Chay sunquqa supaypata. Chanta cambiay munanchis actitudninchista, ma llullakuy munanchischu, ma suwakuy munanichu, ma ruway munanichu, pero sunqunchisri kikillampuni kasan. Chay taller capacitacionniqta cambiaspa, ñuqanchismanta t'aqakuspa, chanta hap'ispa, Jesuspa sunqunta, Jesuspa sunqunta hap'ispa chaypi kawsayninchispi qhawayatinchis. Jesucristo guiawasunchis. Jesucristo llank'anqa kawsayninchispi wawqi masis. Kaypi Ezequiel niqta kaypi niwanchis querubinmanta kaypi parlasan. Imata ima carguta payman Dios qurqa? Hark'aqta qhawaqta allin kaq lugarpi runasqa runas huchallikuqkuna maldicionta hap'inqanku. Chay propiciatorio lugar niqta paykunaqa Diospaq khuyayninta taripanku. Diospaq gracianta taripanku. Señor Jesucristo niqta llimphuchaspa tukuy huchasninkuta. Chanta qhipakunku llimphus justos. Dioswan tinkunku. Chanta chay kawsayta apaspa imaynata qhawarinchis qankuna chay kawsayta? Nichu imapis bendecisqa kawsay. Pero chaynaqpi pi kasan querubines. Chayta yachaspa chaynaqqa astawan qaylla kasanku paykunaqa. Maypi kasanku? Chay propiciatorio lugarpi kasanku. Pero chay iskay ángeles imata ruwankuri? Alasnillankuta aysarinku chanta imata ruwanku? Qhawanku. Imata qhawankuri? Ma yachankuchu imachus kashan chay ukhupi chayta. Runa huchallikun, sufrin, condenakunku, p'enqakunku, hinapis mana atikunchu. Entonces t'aqanku graciata misericordiata. Pero Señor Jesucristo niqta llimphuchaspa huchasninkuta paykuna qhipankunku chaypi llimphus chiqan kaqpi tukusqa. Chanta Jesuswan tinkuyatinku. Chaynaqpi iskay querubines tiyan. Pi kashan chaynaqpi? Iskay querubines. Pero entiendenchu manachu? Ma entiendenkuchu. Hayk'aq hatun yakurqa chay querubinri? Payqa chuqasqa karqa. Chayrayku Diospaq contrallanpipuni kasan chayrayku espíritu inmundo Satanaspata sutichakun. Chanta qayllaykuspa pi runasman qayllaykuspa runasta ch'awkiyan, runasta ch'awkiyaspa supaypaq sunqunta hap'ispa runasqa ñak'ariypi tiyanku. Chanta Diospaq contranpi sayarinku. Chanta chay supayqa mayman rin? Maynaqpi Dios wakichirqa pay rinanpaq? Wiñay wiñay carcelman yaykunanpaq, infierno ukhuman. Chay ángeles huchallikunku, paykunapaq chay ángeles ma wañunkuchu. Chayrayku Dios wakichirqa infierno ukhuta. Pero Bibliata ñawirispa runa ukhupipis chay sunquta supaypata sunqunta hap'ispa chay sunquta hap'ispa paykunapis chay infierno ukhuman supaywan khuska rinqanku. Pero Diospaq munayninqa mana ñuqanchispaqchu chayman rinanchis kasan. Mana chayqa chay saqra ángeles Diospaq contranpi sayarinku chaykunapaq kasan. Waqi masis askhas t'ukurinku kawsayninchispi qhawaspa imata qhawanku? Qallusta, milagrosta, sanacionesta paykuna t'ukurinku. Ah, Dios kaypi kasan, Espíritu Santo kaypi kasan. Hinata t'ukurinku. Espíritu Santoqa maypitaq sayan? Maypichus mana hucha kan chay sunqupi kasan. Maypichus llimphu sunqu tiyan chaypi kasan. Tukuy huchasninchis pampachasqa kasan chaypi Espíritu Santo Diospaq Espiritun tiyan. Kikillantataq kay chay querubín hina allin kaq lugarpi kasarqa chaypi Dios qusqa nin. Qayllapi qhawan chay propiciatorio lugarpi kasan. Señor Jesucristo wañuyninniqta llimphuchan tukuy huchasta. Chay ángel chay querubín hatun chaynaqpi kasan. ¿Entiendenchu manachu? Ma entiendenchu. Pay hatun yakuspa huchallikun, chanta pesachikun, tinkuymanchus chay secretota chayqa Diospaq sunqunwan paypis atinman atinmanchu manachu graciata taripayta? Atin graciata taripayta. Chay hatun querubinqa Pero hinapis chay hatun querubinqa ma entiendenchu, ma hap'inchu Diospaq sunqunta. Kashallampuni imayna kasan, imaynata pay toriyaykachamun, runasta visitaspa ch'awkiyaspa hinata Diospaq contranpi sayarin. Chaypaq tukuyninqa infierno ukhu kasan. Kunan paqarinpi ñuqanchisqa taripanchis, tarinchis kay graciata. Amén, wawqimasis, qankuna chay gracia taripankichischu? Chay hatun graciata chay angelpis mana tariparqa. Chay angelespis yachanku kanpis, kallpayuq kanku, yuyayniyuq kanku, pero Bibliata ñawirispa chay angelesqa quwanchis nin. Chay angelesqa ñuqanchisman quwarqanchis. Imarayku Dios ruwarqa angelesta Bibliata ñawirispa wawqimasis? Hebreos libro mas k'arisunchis imaraykuta Dios hina ruwarqari? Hebreos uj t'aqapi 14 chislaynin qhawarisun. Khuska ñawirisunchis. Hebreos uj t'aqapi 14 chislaynita. Kaypi qhawarisunchis. Uj iskay 15. Angelesqa tukuyninku sirvej espirituslla kanku. Diospaq kamachisninku salvacionta herenciapaq hap'ejkunata yanapanankupaq. Imapaq Dios angelesta ruwasqari? Paykuna siervos kanku ñuqanchispaq. Bibliata ñawirispa, Hechos librota ñawirispa, pismanta pisi kaypi nisawanchis. Angelesqa ñuqanchista sirviwanchis, salvos kunata. Salvos kay evangeliota entiendejkunata kay hatun salvacionta. Imaynata ñuqanchis salvación taripanchiri? Yachayniyuqchu kanchis? Yuyayniyuqchu kanchis? Atinchischu imatapis alli ruwayta? Mana hinachu. Mana kallpayuq kanchis, tukuy kawsayninchispi huchallikunchis, ma atinchischu, munanchis allin ruwayta hinapis pantanchis. Charayku mañakunchis Diospaq khuyakuyninta. Dios yanapaway nispa chaypi tinkuspa chay angeleswan tinkuspa chay Diospaq sunquwan Jesucristo kachamurqa. Jesucristota kachamun, Jesucristotaqa wañun huchasninchisrayku. Qankuna hinatacha salvación taripankichis. Amén, wawqimasis. Qankuna chay graciata taripankichis, chay khuyaqayta. Chay hatun querubinri tinkunchu manachu. Chayllapipuni kasan. Huchallikunkapis, hatunta huchallikunkapis, mana entiendenchu. Kunan p'unchaypi kikillantata wawqimasis. Askha runas hamun ma hamunchu iglesiamanqa. Hamunchu manachu hamunku. Bibliata ñawirinku, yachan. Yachan Jesucristo Mesías Salvador kasqanta. Jesucristo wañun cruzpi sumaq parlarinku kanpis huchasninchirayku nisanku. Ari tiyan huchay kikillantataq. Paykuna teoriata sumaq yachanku chay querubinqa hatun carguyuq. Imata ruwan? Chay propiciatorio lugarpi Dios hinata ruwan. Ruway nispa khuyayninta qun. Chay hatun querubín entiendenchu manachu? Imata kasanri? Kayqa secreto wawqimasis. Pichus huch'ayachin sunqunta chay t'aqakuspa mana confiakuspa paypi chay khuyaqayta hap'ispa Señor Jesucristo hap'in, Jesucristopi creespa, Señor Jesucristo wañuyninpi creespa, huchasniyta llimphuchan nispa. Chay feynejta arinin, chay runaqa bendecisqa. Amén, wawqimasis. Chayta entiendeytawan, Dios, chay Diospa sunqunta entiendeytawan, feynejta arinin Jesucristota, Jesucristo wañun llimphuchan huchasniyta. Chay runapiqa Espíritu Santo Diospata yaykun chaypi kawsan. Amén, wawqimasis. Chay Espíritu Santo imata ruwan? Guian, yachachispa, qospa, yachayta qospa. Chay Espíritu Diospataqa llank'an. Charayku qhawakun cambio ñawpaqmanta ujina kasqan. Chay Diospa Espíritu llank'an kay runaniqta. Imaynatachus parlanchis chay teóricamente chay querubín hina chay querubín yachan Jesucristo Salvador kasqanta, Jesucristo wañun huchasninchisrayku, pero hinapis ma entiendenchu, hina tiyashallanpuni sonqonwan. Munan ruwayta allinta, munan funt'ayta kamachinasta. Qankuna qhawankichischu manachu askha runas, pero yachankuchu manachu paykuna, yachanku sumaqta chay kawsayta apasqankurayku, allinta yachaspa paykunaqa chiqapunchari, imarayku paykunaqa mana entiendenkuchu Diospa sonqonta. Iskay kaq Corintios librota mask'arillasuntaj. 15 t'aqapi. Chunka qanchisniyuq chiqllayninta qhawarisun. Kaypi khuska ñawirisunchis. Qhiqpapi allinchu qhawakun wawqimasis ñawirisunchis. Uj iskay kinsa. Señorqa espiritunmin, maypichu Señorpa espiritun kashan, chaypi manaña kanchu ima hark'aqpis. Dios espíritu nin chiqapunchari. Uj runa salvacionta taripaj Señor Jesucristo wañuyninpi creespa llimphuchasqanta huchasninta chay sonqopi Diospa espiritun kasan. Chay Diospa espiritun imata qonri? Libertadta qon. Chay condenación huchamanta. Chay huchaqa hap'iwanchis. Huchallikun chayqa saqra ima ruwan chayqa. Kunan p'unchaypi askha cristianos congreganku iglesiaman riqsinku, pitaq mana riqsinchu, chay hatun querubín hina yachan allinta, pero mana libertad lluqsinchu chay condenacionmanta. Hap'in kallpawan, imarayku hap'inri? Diospaq espiritun mana kanchu. Diosqa espíritu, chiqapunchari wawqimasis. Chay Diospaq espíritu imata quwanchis? Libertadta quwanchis, condenacionta quwanchis. Manaña condenacionta quwanchischu, libertad quwanchis. Chanta ruwan, parlan, comunión tiyan. Dios Jesucristo wañun huchasniyrayku, salvo kani payrayku, llimphu kani. Dios bendicionikita quway, qan tatay kanki, yanapariway, creeni qan yanapanawaykita, qan alliyachinki tukimata, chay kawsayta apaspa, hinapis mana kanraqchu, manaraq Señor Jesucristo tarinnichu. Teoriallapi yachan, imata yachan teoriapi? Jesucristo Salvador kasqanta, Diospaq wawan kasqanta, wañun cruzpi, chanta llimphuchan tukuy huchasninchista. Chayta teoriallapi yachan. Sonqonpiri, sonqonpi kanraq mana kanchu libertad chay condenacionmanta. Paykunaqa manaraq entiendenkuchu sonqonkupi. Manachus Jesucristota hap'inqanku chay Jesucristo hap'in chayqa, Jesucristota hap'ispa, Señor Jesucristo sonqonta hap'ispa libertad qonqa. Kunan paqarin qankuna libertad kanñachus huchasniykichismanta sonqoykichispi wawqimasis. Charayku qankuna bendecisqa kankichis, benditos kankichis hermanos. Kunan paqarinpi ñuqanchis parlanchis propiciatoriomanta. Charayku Dios ruwarqa ruwan chay propiciatoriota. Mana parlaymunachu ruwayniykimanta, allintachu ruwan manachu allin ruwan chaytaqa. Tukuy ima hamusqanta sonqopi ñuqaqa mana atinchichu ruwayta. Diospa khuwayninta mañasun chayqa, gracianta mañakusun chayqa ruwasaq. Señor Jesucristo niqta chiqapunchari, Jesucristota kawsayninchispi hap'ispa, fe niqta arinispa, Jesucristota hap'ispa kawsayninchispi, kay runaqa atin cambiayta chaypi Dioswan khuska. Chanta paykuna niqta Dios obranqa, qhawachikunqa. Chanta Coreaman rispa, iskay wata qhipataña, chaypi saludaspa, despidikuspa pastormanta, pastorqa orarqa Boliviapaq. Chantapis ñuqa mañaspa Oranapaj chay jallp'a rantinanchispaj kay La Paz llaqtapi. Kaypi munasanchis rantiyta chay mosuq jallp'ata mosuq lugarpi pastor orarqa, oraspataq pay parlarqa. Dios bendicionninta qon Boliviaman, chantapis yanapanawanchispaj rantiy atinanchispaj. Chantapis mana chayllamantachu payqa orarqa. Chanta imata orallarqataq? Yuyakunkichischu qankuna? Tukuy Boliviapi salvación hap'inankupaj, tukuy bolivianos Boliviapi salvación kananpaj. Boliviapi askha misioneros sayarinanpaj, chanta paykuna kachasqa kanankupaj waj suyusman, tukuy nejman predicanankupaj kay evangeliota. Chay oracionta uyarispa mana pastor patachu kayqa, mana chayqa kayqa Dios pata hamun. Dios chay sonqota churarqa payman, siervoman. Diospaj siervontaj orarqa Boliviapaj. Amén, wawqimasis. Chayrayku qankuna nejta Dios munan ruwayta. Pi nejta? Ñuqanchis nejta kunan paqarinpi hap'ispa chay sonqota tukuy Bolivia, tukuy nejpi salvacionta taripanqanku. Salvacionta hap'inankupaj qankuna imata ruwanaykichis tiyan? Chayllapichu chukusqa kankichis kaynaqpi? Uyarispa, anotaspa, wasiman kutirispa, allin waqaychaykuspa? O chantachu llank'aspachu? Uyarispa, hap'ispa palabrata tukuy nejman rinanchis tiyan kay evangeliota willaj. Dios munan jinamanta llank'ayta ñuqanchiswan. Dios llank'anqa. Dios apaykachawanqa chay sonqowan. Chantaqa chaypi kanqa kawsayninchispi Diospaj obran. Kunan paqarin kaykama compartinchis oraspa tukuchasunchis wawqimasis. Ah, kunan Santa Cena. Santa Cena.